Онтон Таатта эдэр сылгыһыттара быйыл ат сүүрдүүтүгэр эрдэ бэлэмнэнэн аттарын баайан бу аҕыйах хонуктааҕыта улуус иһигэр ыытыллыбыт ат сүүрдүүтүн күрэҕэр кыайыы өрөгөйүн биллилэр. Манна аҥардас аты көлүнэн илин-кэлин эрэ түһүспэккэлэр, сыарҕалаах атынан эмиэ биэтэккэ түстүлэр. Саха автономията тэриллибитэ 100 сылынан Таатта Чөркөөҕөр улуустааҕы ат сүүрдүүтүгэр Кыйы, Чөркөөх, Боробул, Туора Күөл сылгыһыттара хамаанда тэринэн кытыннылар. Маны таһынан Ытык Күөлтэн уонна Чычымахтан биирдиилээн аттарын аҕалан сүүртүлэр. Ат сүүрдүүтэ 800 метреттен саҕаланна. Туора Күөл тураҕас биэтэ Банкирша бастакынан биэтэккэ кэллэ. Кыйы Сармата иккис, Чөркөөх Кэрэчээнэтэ үһүс буолла. 1200 метрэҕэ Чөркөөх бастаата, Туора Күөл иккис кэллэ, Кыйы үһүстээтэ. Команданан киирсиигэ маннык алта сүүрүү буолла. Кыайыылаахтар убаһанан наҕараадаланан истилэр. Биһи Чөркөөх осай тоҕус ат кыахалыын тоҕус аты бэлэмнээтибит. Тренеринэн то бэйэм үлэлээтим. Сүүрдээччи була Нестеров Дмитрий Баайаҕа Таатта улууһун биир бастыҥ сүүрдээччитэ. Ол сүүртэ. Уонна үс туохтан икки аппыт бастакы миэстэ буолла. Онон бэйэбит холбутугар боростуой аттарга иһин сүүрдүбүт дии Сыарҕалаах аттар 5000 метрэҕэ сүүрдүлэр. Боробуллар 13 саастаах уолчааннара бастыҥ сүүрүүнү көрдөрөн иччитигэр убаһа бирииһи тэбэн биэрдэ. Чычымах Харачааһа иккис, Чөркөөх Дьүккүөрэ үһүс кэлэн сыарҕата сыыйыллан ааста. Быйыл хаамай үчүгэй диэн эдэр уолаттарбыт байдылар. Ол курдук Федор Иванович Габышев, Степан Степанович Габышев бырааттылар байдылар. Аттарбытын үрдүнэн сүүрдү бэлэмнээбиттэр. Былырыын маннык улуустааҕы ат сүүрдүүтэ Тыараһа нэһилиэгэр ыытыллыбыта. Дойдулаах дьон кыайыы өрөгөйүн билбиттэрэ. Бу сүүрүүгэ Василий Матвеев биэс атын бэлэмнээн аҕалбыт. Тыараһаттан 10 аты баайан кэллибит. Баайаччыбыт Бараламов Роман Иванович диэн. Сүүрдээччилэрбит үс сүүрдээччилээхпит. Оннуттан биир аппыт бастаата, биир аппыт иккис буолла, биир аппыт үһүс буолла. Уонна биир аппыт эмиэ бастаата. Опсанан үчүгэй бэтэрээһин буолла. Уопсай түмүккэ чөркөөхтөр үһүс, тыараһалар иккис миэстэ буоллулар. Туора Күөллэр сүүрүү ахсын миэстэлэһэн, кыайыылаах үрдүк аатын сүктүлэр. Туора Күөл арыычча уолаттара Барбала Байаров Андрей Андреевич, Титтидович Захаров, Васильев Иван Константинович уонна Чупуров Петр Романович. Чөркөөххө Араҥастаах алааһыгар Сэбиэскэй Союз саҕаттан бу иккис төгүлүн ат сүүрдүүтэ ыытылынна. Маннык дьоро тэрээһин сылгы иитэр төрүт дьарыкпытын эдэр ыччакка көҕүлүүрэ биллэр. Аны эһиилги сааскы сүүрүү Дэбдиргэҕэ ыытыллара былааннанна. Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.